Whakateka ana te whānau Takamore i ngā pūrongo e kī ana kua whakaae rātou kia whakahokia atu te tūpāpaku o James Takamore ki tana pouaru ki a Denise Clarke i Ōtautahi. I kāhakina te tūpāpaku o James Takamore i tētahi whare tūpāpaku i Ōtautahi i te tau 2007, ā, ka whakahokia ki tōna whenua tupu, ki Kutarere, takoto muna mai ai. Kua puta ngā whakatau a te Kōti Teitei, te Kōti Pīra me te Kōti Tiketike kia whakahokia e te whānau te tūpāpaku ki Ōtautahi, heoi, mohoa noa nei, auare ake. Nō reira, mō te roanga ake o ngā kōrero hou o te wā ki tēnei take, kia whakawhiti atu tātou ki tō tātou tangata i te waiariki, ki a Kereama Wright. Nō reira e hoa, e ahu pēhea ana te take nei ināianei? Tika tāu e Scotty, e ai ki ngā pūrongo i puta i te ata nei, kua whakaae tahi te whānau o James Takamore me Denise Clarke te pouaru kia hahua tōna tūpāpaku ka whakahoki atu ki Ōtautahi okioki ai. Heoi anō, nō nā noa nei au ka kōrero ki tētahi o ngā tuahine o James Takamore me te whererei marika o te kōtore ki ngā kōrero i pānuihia, i rāngona hoki e ia i te ata nei i roto i ngā pūrongo. Nō reira, nō hea rānei ngā kōrero nei? Koia pū te pātai, i tēnei wā kei te whāwhai te whānau ki te ketuketu nā wai rānei ēnei kōrero i whāngai atu ki te hunga pāpāho i te mea i hui te whānau Takamore ki Kutarere ki ō rātou kaumātua e rua wiki ki muri me te aha nō hea rawa rātou i whakatau koinei te huarahi hei whai mā rātou nō reira i tēnei wā ko te mahi he kimi nā wai te kōrero i tuku ki te hunga pāpāho. Hoi anō rā e Kereama, e whakarite ana te pouaru a Takamore, arā a Denise Clarke, ki te whakatau anō i te tūpāpaku nera. Āe, koia tāna ki te hunga pāpāho, ā, e whakarite ana rātou ko ngā tamariki ki te whakatau i te tūpāpaku, tōna tikanga hei te 17 o Hereturikōkā rātou ka nehu ia i te tūpāpaku o James Takamore ki Ōtautahi, engari, ā, mōhio tonu tātou i tēnei wā kei te wānanga tonu Te whānau Takamore te āhua nei tino kore rātou, tino kore nei rātou e whakaae ki tērā. Tino pai rawa atu Kereama, tēnā koe i ēnā taipitopito āu.